Sio mai bobl, Daf Prys, yma chi wedi cyrraedd fideo 8. Heddiw, ni'n mynd i trafod syniad newydd mewn gemau'r fideo, rhywbeth sydd yn trin mynd am dro. Fi'n mynd i galwen awn am dro. Mae'r frawddeg nesaf, mi fydd hon yn sicrhau fy statws segnol am beth siŵr o fod. Dwi ddim yn un sy'n mwynhau mynd i gerdded. Loncian ar hyd traeth neu brasgamu fyny rhyw fryn. Na, mae'n gnistau'n dieddol o dwy'n llosg gwynt. A dyma'n hyn a hyn o fryniau gwyrdd, stroke, tonnau tyredig, gall berson edrych arno. A hefyd, wel, well gen i fod adref lan y tân. A gan tân, fi'n glygu'r teli. Ti eisiau mynd am dro heddiw? Unrhyw ex gewch chi enw yw hwnna. Fi oedd hwnna. Tefla, mae'n dda i ti! Cyfle i hel meddyliau, chadw'n heini! Fi'n cysgu 4 awr y nos a fi'n mynd i'r gym bob dydd. I've got those covered. Ond yn sydyn reit, mae yna brofiadau cerdded wedi dechrau ymddangos ar ein systemau gemau fideo. Ydych chi'n gwybod be? Dwi'n hollol in heart efo nhw. Ond mae angen esboniad siwr o fod. Walking simulators, dyna mae criw na ddogled o'r internet yn galw cyfres o gemau diweddar. Ond pam walking simulator? Wel, mae'n cael ei enwi'n hynny gan fod agweddau nodweddiadol i'r gyfres o gemau, a rheina yw... Bullet point number one! Yn arferol, dim ond un botwm mae'r person yn defnyddio. Mae hwnna'n ond i gynnig cyfathrach efo'r amgylchfyd ac o drws darllen nodyn er enghraifft. Bach yn rhys i det i rhai. Bullet point number two! Elfen gref narratifol a nod y profiad mwy nac unrhyw beth arall yw i ddatguddio beth sydd wedi digwydd yn hytrach chwarae rôl beth sydd am ddigwydd neu sy'n digwydd yn y presennol. Bullet point number three! Archwilio yn hytrach nac anturiaethu. Bullet point number four. Cyflymder araf i'r weithred. Hynny yw, da chi'n cerdded bob man. Dim rhedeg yn y coridor. Dim rhedeg yn y coridor! Dyna pam walking simulator. Wel, dwi wedi bod yn profi sawl gêm fel hyn ddiweddar. Gêmau megis Firewatch, The Witness, Everybody's Gone to the Rapture, Gone Home. A dwi yma i ddweud bod nhw'n ffantastig o ffordd i dreulio awren neu ddwy yn enwedig i'r hynna sydd braidd yn snobyddlyd tuag at ein diwydiant. So, pam bod nhw mor ffantastig, Dedaf? Wel, bod nhw'n ffantastig achos bod nhw'n troedio llwybr newydd ym meysydd llenyddiaeth, ffilm a gemau fideo. Yn dod ac elfennau cryfach o genres yna oll at ei gilydd ac yn creu profiad unigryw. Gweledigaeth ffilm, naws llenyddiaeth a gosatrwydd gemau fideo. Gantaf chi sy'n rheoli'r cymeriad canolog yna dach chi'n teimlo'n rhan o'r narratif yn hytrach na derbyn stori. Ond mae'r gair narratif na bach yn gamarweiniol gan fedrwch chi dorri'r trydydd wal ar unrhyw adeg a chreu unrhyw lwybr ddychmygol i'r llif. Ffansi eistedd lawr a gwylio'r hail yn mynd lawr am sbel fach, dim problem wir eisiau ychwyrio penserniaeth tu tuduraidd yn y pellter. Cer amdani! Does dim rheolaeth yn y profiad sy'n dweud rhaid i chi ddilyn y goleuadau ffordd allan i weld y stori a'i fwynhau i'r eithaf. Wel, boes bach, gan Turner ddim byd ar hyn. Agwedd arall dwi'n meddwl sy'n gryf am y fath yma brofiad yw'r skyboxes. Skybox yw'r term am fframio olygfa anghygoel o fewn gêm fideo. I helpu chi mae sawl esiampl hyfryd ar y sgrin nawr, ond ar y cyfan mae'n dwi'n cynnwys tywydd trawiadol, tirwedd dramatig, ac efallai rhyw elfen sy'n eich syfyrdani. Yn Firewatch, er enghraifft, mae'r gêm wedi ei seilio yn y Rockies yn Arizona ac roedd lliw yr awyr a'r hail yn enwedig yn taro nebyn creigau mwyn yn gofiadwy. Yn Everybody's Gone to the Rapture, roedd tirwedd cyfforddus Middle England yn cael ei ynghangu gan olygfeydd arallfydol, tra bod lliwiau dramatic The Witness yn gwneud i berson ebychu yn uchel. Mor brydferth. Dwi'n siŵr fod y golygfeydd yma'n deillio o deimlad y gemau, bod nhw yma i chi wir blymio i fewn iddynt a teimlo'n rhan o'r profiad, ond hefyd i wefreiddio yn llwyr yn yr hyn yr ydych yn profi.
eiliadau byth gyfiadwy sydd wedi eu tanio mewn narratif rymus a'r holl beth yn cael ei gyfarwyddo gan neb ond chi eich hunan. Felly, pwy sy'n ffansi dod am dro.